Chorot punon si kekanglo langle. Kachorot si. Chorot pi ala. Ai si sudak dak la. Non si chorot abisi le. Ba nangtheng abang haidetlo. Non ke sona ko ora nang yo. Methang chora dun mala. Mahang mi ta be. Phupok so jongjong ka ora ke lake kelun kekan ala. Kelangdun ke mo phila langlo. Kesor em kun bang dun apor dolang, kan apor dolang. Keso majorek majorek nangtin abang nangtindun si nangtindun de. Non amethang thengvek chokvek abang ta mek dam nanglang de. Arjube kangjup lo. Lahai abi ke mo eh. Jo, tuwe ke koson ma. Ketheng. Avi lang yo. Bisa belun hai ta. Avi aselo. Phen ta theng dak dak. Ni nang pia phen lo. La sandal pon de na ko. Wita kamu si mala. Mukha ta lason ne pai phi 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 ingrok ke dini de. Chorot. Ya? Chorot, oh. Chorot po tu mati. Ini ye sone benang ne bai ho. Ipulo chinlo chorot thuret po. Tangke paphung ni lo la kung, kung chuna lo. Angbong kati phung nai bon ti. Angbong paphung ni lo, amek ketlak keroi po he. Kachorot lo, jo. Long dopik lo yo. Keroi na. Roslin hi pipan kephlung dun arme som chok. Ani pai phlung dun unlang mane pai horara kiben si phlung ketheng ne pai si theng aphrang pe he. Unlang mai jo. Lang lam klare si pipo po hai lang ta. Neng je hai ta. Ana dukang hai thulong bo guys. Noni malok ora nang pulote. Asup pitu. Therok atherak pute, Roslin hi atherak pute lo. Hor kangri pensi, anta, methang si gojal along keru, musri, tongho good night stand along si keru po ha. Good night stand along ru pute la ana mek thei ma ho. Good night stand along ke chidul lam ni. Ni ta wale lo. Mai thawai ke su kangthang. Kangreng kang-ut ta ke hai. Good night stand along keru helo lapu ite. Ngachin lek abudi ke thekthek. Kangreng dun tap lo. Jo, ne payan si hor kijun thola, hor ijun asarpi ma lang thayo. Hor ijun un asarpi lang ma la, non ne payan hor ijun pu koi he. Roslin Enghipi, hor ijun un, hor ijun arta lam apla yo. Itum si chini lang yo guys. La anpin ahir kedo lo je. Dak ke 13 ta ne 14 ta ne keroi lo dak. Alang thengthe chokche pulo tangte. Lason ne pai phui ma. Phen henu thekji ma. Henu thekthe mati di. Lasi lang o. Lang o guys. Masi ko-an ma ahok ahok he. Thengthe pulo su sarpi. Lason amek dui ma. Lang o yo. Lang kacham lang. Lang o jo. Jo, lang o. Roslin Enghipi si lake. Kepapholo de lake. Thengthe pujong lo lake. Non si kachepar lam lok lo lake. Ta ahok, already ahok ke lake kethengvek lo. Phen tar burai rai arbu vok vok si. Phen aphan thengdorde si ne pai aphan kepanu thulo lake guys. Lang o jo. Media along chipost, photo chipost hai anta. Lam klar chipipo pu hai lang di. Lang yo. Jo, pa ang ke sarni ik tuman ta yo nangchelang jo, lang jo. Lang jo. 10-20 ta lo selai. Nang tha. Anda asarpi amoi ke kerang ansi guys di, kipu tang ho la ne pai ari amek hedi kipu tang ho. Gojal si kerup si kipu tang ho. Gojal kerup pote la ne be kiling pipo ne bong account along damtha. Pen anta heno-et lo. Arje pen kangbai si la paleng ang. Achoi ta seli lo, seli un-edetlo lahai achoi pen ta. Non ke bandage thupo pulo yo. Nang la-an kesarpi abang aphansi la-an ke-oi nai. Hor kangri si tokdak, hai lang la, hor kiju kangri ma la. Amethang hor kangri. Ko ane langjoi adon adon si, non ke jo nepei aphansi ko hoi hor kangri. Amo anda ke kerang bang pine thi, pedame thi sarpi si hor kejun pele pele ko je hai. Oh, jo. Kangri si lo. Isang tu mati na ok sujur le. Kangri si pacham bok nang. Lang bok pung ni. Krem ri di pa. Jo somoi si chon lun lo mati ho, na lo mati ho, pok pen amoi cherap lo, ano, na kiding ithe. Ai si sudak dak la, non si choro da bisi la. Ba nangtheng abang hai detlo. Non ke sona ko ran nang yo. Methang chora dun mala. Methang mi ta be. Phupok so jongjong ka ora ke lake ilun ke kan la. Kelang dun ke mo phila lang lo. Kesor em kun bang dun apor dolang, kan apor dolang. Keso majorek majorek nangtin abang nangtin dunsi nangtin dunde. Non methang thengvek chokvek abang ta mek dam nang langde. Wan si nangkangbai apot nangketheng apot aso polo keso ke pi ala. Dak mo ho. Move pen man malis dena. Nangli poli de, chukun pok de ho.